Аԥсуа жәлар рԥа соуп сара. Ажәытәӡа зны аџьамцәеи арабцәеи Кавказ иқәцаны иказцаз иреиуоуп дара. Сара сыԥсуоуп. Стәыла хәыҷ ала сыҽхоит. Апоезиа алитературатә бызшәа иадоуҳатә мазараны иԥхьаӡоуп. Уи иалнаршоит ган рацәала амилаҭтә культура абеиареи уи иаҵоу аԥшӡареи раарԥшра. Акыр шәышықәсқәа ҵуеит ауаа ажәеинраалақәа рыҩуеижьҭеи. Урҭ рҿы ажәа лыԥшаахқәа рхы иархәаны дара иаадырԥшуеит ажәлар рҟәыӷара ду, ртрадициақәа, рқьабзқәа, аԥсадгьыл абзиабара, адунеи иаҵоу аԥшӡара. Ажәакала, ирацәоуп апоетцәа раԥҵамҭақәа рҿы иззышәаҳәо, арҿиаратә гәацԥыҳәара рызҭо. Апоезиатә ҟазара иазалху амш Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иазгәанаҭоит 2011 шықәса раахыс. Исасцәан иаҳҭоу ауаа хатәрақәа, ауаа дырқәа, убырҭ шәаргьы ижәдыруазарц лабҿаба рҩымҭақәа ҳархысуеит, иахьеи уахеи абиблиотекаҿы иаҳԥыхьашәоит рҩымҭақәа, рышәҟәқәа, абри дареи шәареи иахьа абас иааигәаны шәеибабара, шәеицәажәара алыҵшәа бзиа ҳанаҭап ҳәа сгәы иаанагоит, ахәыҷқәагьы адуцәагьы. Сара сыхьӡала иашан ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, даара ҳаԥхьоит шәҩымҭақәа, ахәыҷқәа шәырзааигәоуп. Абри арҿиара шәнапы злаку аҟны аус зегьы аманшәалара Анцәа ишәиҭааит. Ижәдыруеит аԥсуа литература знысхьоу амҩа, атрадициа дуқәа шамоу, ҳжурналқәа, ҳгазеҭқәа иҭыҵуа, абарҭқәа зегьы имырӡӡакәа иахьа уажәраанӡа иацҵо иааиуеит иахьатәи абиԥара. Шықәсқәак раԥхьа Аԥсны алитераторцәа аҿарацәа рсеминар мҩаԥаагеит. Уи ашьҭахьгьы араионқәа рҿы имҩаԥаагеит. Сынтәа хара имгакәа иаарласны алитераторцәа аҿарацәа аҩбатәи рсеминар мҩаԥаагаран ҳаҟоуп Аҟәа. Ари иаанаго уиоуп, алитература аԥсы ҭоуп, алитература аҿиара амҩа иануп, алитература иаланагалоит ахьӡ ҿыцқәа, ҳәарада, ашколқәа иаҵанакуа рҟынтәоуп раԥхьатәи ашьаҿақәа шыҟарҵо. Ҳмилаҭтә литератураҿы апоезиа аҭыԥ ду ааннакылоит. Аԥсуа поетцәа рырҿиаратә ҭынха иабзоураны иахьа ҳлитератураҿы иналукааша ҩымҭақәа жәпакы ыҟоуп. Аныҳәатә еиԥылараҿы апоетцәа ахатәрақәа раԥҵамҭақәа ирыԥхьеит. Арха ихызан, ахра ихчнызан, адунеи ду ихьтәу гаран, дкьаасуа дгаран аҵан хаҵа. Иарбан шәаагаз уи ишәаага злоушәа иҟаз? Шаҟа дыҟаз, аҟара ашәҭқәа ҵаҟа дыҵан, мышкы ихыҵны шәышықәса ниҵуан, аҵан хаҵа хәыҷыс иршьоз, дыцәоит анџьыршьоз, агара дҭыҵны, агәарҭ дҭыҵны амшын дыруан, ажьакәа дырны ашьха дхыҵуан, ажәҩан даҵан, аԥҭа ԥхьацо аҵан хаҵа. Ирацәаҩны аҿар бзиа иҵагылеит, узықәгәыӷша, уаҵәы ҳәа ухәыцуазар, убри знапы ианылаша, хара иназгаша аҿар гылеит ҳәа ус иаҳҳәоит, ус егьыҟоуп. Акы заҵәыкы сзыцәшәо иҟоу, абарҭ идыргыло, абарҭ аҿар иахьа иҟоу, аԥсуа урок шәымазар, шәанаадәылшәалак зегь урысшәала шәеицәажәо. Убри даара сацәшәоит, избанзар, акы заҵәык ижәдырша, игәнышәкылаша акы заҵәык шәара ҳаԥхьаҟа ҳҳәынҭқарра знапаҿы иҟало шәоуп. Аҟабарда поезиа аҳкәажә Зарина Ҟаныҟәа бахь. Бара Аҟәа баныҟоу, са сзыжәҩан бышәԥхьароуп, Зарина Ҟаныҟәа, бышцац еиԥш бцалароуп. Быссируп, баҳкәажәуп, бзымҵаныҳәо Кавказуп, аԥсуааи адыгеи ҳажәҩан казказуп. Ажәа аԥсы ахазҵо арҿиаҩцәа ақьаад ахь ииаргоит ргәырӷьарақәеи рыгәҭыхақәеи, урҭ рҿы аԥхьаҩ еилыкка ибоит, насгьы иаликаауеит иара еиҳа изааигәоу ахәыцрақәа. Рхыԥхьаӡара рацәоуп ажәлар бзиа еицырбо, анаҩс адунеи иахыҵәо сахьаркырала иҳараку, хшыҩҵакыла игәылҭәаауа аԥҵамҭа ссирқәа. Апоезиа амш аҳаҭыр азы алицеи-интернат ахь инеиз арҿиаҩцәа абиблиотека ашәҟәқәа ҳамҭас иарҭеит. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.